Ani bumung Poddo Kumar Deborma, Ani Parani Bungkai Modudas para Pusta Bisinga Borkatal. Asal pok botma hangkai, Ani buajik no ang rep klayu ne ani bungui illegation tu zakha. Abuni piromung ang rinani bagai ang press meet maningka. Illegation borok ano tabuk je illegation khlainya rok ano saka. Illegation tu zakha ang ani Payung Uttam Kumar Deborma ni birok hangkai ani buajik. Borno ang mokami hamjuk telangui kairika ni ma babu sumbo kaya ang dijiso se kayu borno kayui ani payung thuithang kono bona ani sakni ani pusakni bahano kahima tungui ang borno bibinno jaga ang subai tungo ang kahama hamia koksao o jaga ang 22 tariko borno kutugi 5 ta সময় office ni thangui ano bui saka muti gotana agino saka haipana ngabno khunju kaya tongne ba tonggara thun hine nyong ka bisi ngoi ang akok nama saka bo abuni sakang ani payung thimani pore mas kaisani pore no 5-6 jena borok tui nogo chuak maikham nungoi pohor waje mane wajale masalai dongkha anga prono nugoi borna ang saka umtero kata tongdi ne sero usangse thuyo kisa kaham kai tongdi nang thange bujugui kha tokne bo a borno saboi aboni 2-3 din pore ano phaye buthar sinai rok hine a borok sabagya aboni bo full saki tongo je borok anu kutukro ani nok ni ganani borokno bo saki bo niji sima hangka ani yong to hamya kok saya kaham kok sawo nei bo sakano hangga chung ani babu tin songchar beri katham nakha ang beri katham ni busano pusioi ang taksuk jora tongo ani baikoto ang angka ani baikoto ko puilla erpore ang titiyo hangkai ani manai temasa tongo beroi erpore second tongka tabu Uttam Kumar hangka ditiyo songchar ni hangka beri rok nei kaisa yang gamsa kora saito kaijakha tai kaisa hangkai ayongo angko lal singora kai rohka last ni hangkai tai kaisa manai bo hangkai asigoro kai rohka ang angasu kai tui lui tongui se tini borok bai ang omteke kok sajagoi ani bukha tabu khamoi tongo ang hangka abuni bagai no ana amteke illegation rima gunoi ani kha khamo 22 tariko ang bono kutuk hangka 22 tariko sang totra se butharu hangka 22 tariko se buthar thina nango 23 tarik ni duita ni bisingo thuyo hune ano sahoka ang kalbariwo ang kachangrayo kalbariwo tongo ang aro phayoi kalbari ani kaka pusuni nogo ang kalbari ani manai ani borokathalni no kaijogo ang binogo phai kalbariwo ang phai samung khlai tongo ang phungni noitao no kakan nogo phai ke mamui songna nango ne mamui ni bagai ang phai ready ke tong phai ang a gotanar kun saimia tabu kesang rayo kailebariwo nungbo dino attending kha 23 tariko bo dino thikya thima ke 23 tariko Thima 23 tariko nung kalbariwo attending ma bo 23 tarik phungona test 23 tarik ni phungona kalbariwo attending noitao ang attending thima ingo detta hoite duitao thuyo ni sao mane thuyo galte no boro mane kalai thangka ka hospital talang thangka hanga koitao thikya ba langtai semilia tam ka borano apro thuyo ni sahor ka kalai thangka mane lengi kalai thangpu asumsa abro nuk nai sabo nuk nai hingka bini bini mami mami bung le ang mayang abokha bung mayang okay tabu bono kutuk mani 22 tariko 22 tarik ni sarik ni 5 ta সময় kutukur ni logi sab to an logi ani buajik na satongo a buajik bonugui tongo ang nokla kaisa
Ke ni lagi ni basi sungtong na kok berkuih nini basi kai nogo ang putuk thangai no borok nokori chirikhoka ang nok ni nokla ni mane bong nuka ni nokor thakai no chirikhokai kutugi jongka ano tabu chini boy jigro nokla asugo nuka wa asugo chirikho kutuk tongka ebong nin basi nyoma sinal chuta mote hine onek kutuk kha जों कुनु रिप्लाइ रिया bo kutuk khai kutuk tongsun ang je sana tang sai pheke ang tai bo reply rilia nei ang nogo thangka ke nini mote nini buai juk nogo solar tubui suak mai kam akrong nungui bo mane ta hone time pass khayo total ko time pass khayo abo nini bo khaktui nini mokolo klai kha nang abo no mokol nai jaglia kutuk kha Okay, aboni pore nubo jaga sahan chai dokha aboni reaction hisabe nini buaijuk nono kutukha nini logini basino bo kutukha apro nin chere ro totong answer ro nogo tongbayo tongo bor khanai tongo okay tabo nang tam sarani musum social media ni bisingti borok ro nono allegation reidong Kai a allegation sabo nono allegation ri kai sabo bini bumrok tung man khangke saiman bini bumung to বিশেষ leke bini kumuinyo no bono media rok bo nugo kok so onek kisu samanugo engkai tabani nukungo thangai torturing khlaine ro borong no engkai ang nayo borok no amtita mane sabo abo khai bini mama bai bin bukumui bin mama bai bin kumui bumung khang sotik bai saimia amtita engka bumung saimang ka tang bumung sakamu engkai borona ang tabuk ang media ni bising tei au social media ni bising tei ang kobogo jate amti allegation tati satun hoyto ani turuti phaneng kha ang thangai kutungmani ani phan sai ang khangkai mane somajo asugoi obono mimangsangnani bagai ang kobogo somajo mimangsa mane nontam sana nai ang somajno sana muchungo ani parani borok bo ano saimano ani tomung chamung joton saimano ang sara tiprani borok no bang sana muchung jate jekuno borok omto yo taklai thun ano tabu je false allegation ni khikalai mani amtoi buibota khikalai jak thun ang jotto sara tiprani borok no ba abon kobungna muchungo angkai ani ang tabung nai mani angkai omtoi false allegation tari thun bo abono rosaina thun angbo kaisa borok taham kerengka tongna muchungo jotto banyo kothai tongna muchungo hoyto derai thangka accident ningkha abono nung ang thangai se songsodon khlainango nini bupayong ni bihirok ni bo langma sasolang kuro sabo tong besaro ani besaro khaito nin buai je besaro khoroksa tongo bo khai agortala tongo second year pori tongo bumkai erection ke je fru nung utu khani buai je no apru to tongo bokre Gay nini buai jik saisung no nogo tongo. Gay paithoga ngabo jotonon sana muchungo je borok je tabo allegation tisi ana je viral khlaitongmani abo kuno sotti abo false je tang tabuk saitongmani obono kubui kok obono naidi obono nai nor wansugoi ang je bunti borok nor bo saimanu abono nang jotono parani borok no bo sabo jotono thanchake sungtabo borok bai kok bodina asugoi kok saiman abo se tabo parani borok ngei norok ningei borok bai kha asugoi kok salaioi jate borok ta joli thun angbo jolia ang tabo kasang saitongo angbo jolia borok ta joli thun ungei thangka accident ningkha ungei mano amtoi tini ang bike chaluk tongo gari thutai thimani keboda kemno bulaiya nini
Uncle no, nini bab sano, nang tam sanani mo. Ani babsana ani yong no, ani je no, ang tabu bo agi jetoni tui, jeng ang payung thikang kanyo onek borok tongo ang payung thike buai jeng ni nok ni reklai ror ang am tuya 4-5 বছর ang niago tui toni oi khetori wo rabar bagan bagiri wo joto kichu khlai ang borno chari tono susto bhabe chari tono khetos उनको तीन कानी खेतरी हुए आंग तो माई बोरी पर सुष्ट हो जाए तुम कोनो जमिला करे आंग आप्रो बसबो आनी वाजे गरना आनी मनाइनो आंग सबो नांखा आनो सापायदि नरो जे कोनो सिबदानका आंग टंगो होने आंग साजा हंका परवा जागा आनो मतके इलिगेशन तिसमाने आंग खा बेलेके खामकानी कोनो जमिला करे आंग आप्रो बसबो आनी वाजे गरना आनी मनाइनो आंग सबो नांखा आनो सापायदि नरो जे कोनो सिबदानका आंग टंगो होने आंग साजा हंका परवा जागा आनो मतके इलिगेशन तिसमाने आंग खा बेलेके खामकानी